Uno munsi iyo tuvuze umwaka w'2040, umwaka w'2060, hari abavuga ngo ivyo uriko uravuga ni umuzi w'ibuye, abandi nabo bakavuga ngo naho abaramvye. Tangura gusa uzoraba ibivamwo. Ndabakebuye rero, Barundi bene wacu, mutangure guhindura ingendo, muhindure inyifato, mugamburuke ijambo indongozi ziba zivuze, kugira ngo dushobore kugira urwo rugendo dufise abaturongoye batwereka iyo tuja kandi bahabona aho tuzoca. Aho urumuri buca ruca hose, ruzoba ruje kuraba ko indongozi zagiye ku kivi. Urumuri rw'amahoro aho ruciye ruzana ingemu, ruba ruje gufata mu mugongo imigambi yanyu. Aho ruciye rugasanga nta bikorwa bihari, ruraca rukirenganira. Mugaho rusanze hari ibikorwa, nabwo ruca rwicara mugakorana, rukabashikiriza ingemu. None rero muri uwo mushinge, murazi turiko turubaka amashure, turiko turubaka ibitaro, turiko turakingira ibidukikije, dutera ibiti, duca imiserege. Urumuri rw'amahoro, ndabasavye yuko aho ruzoca mw'ikomine yose ruze rusange muri ku bikorwa mwese. Uyu mwaka urumuri ruje ruzanye ijambo. Iryo jambo rivuga riti: mu runani rw'Abarundi tugende turaba Uburundi bwifashe mu 2040. Kubera iki tutavuze ngo Uburundi bwifashe mu 2040, ntituvuge ngo Uburundi buteye imbere mu 2060? Haratangura umushinge. Umushinge wa mbere rero ni uwu dutanguye kugira ngo mu mwaka w'2040 kize kiba ari igihugu cifashe. Ubu ibyo tubona byose ni nk'umutahe gutangura, ni umushinge. Uwo mushinge rero dutanguye, tugende tugana 2040. Uwo mwaka nawo uca uba umushinge w'ibizokorwa kugira ngo dushike mu 2060. Kandi mwoshaka n'ubu nyene tugafata umuvuduko w'ukuri, tuzosanga mu mwaka w'2040 ahubwo turi igihugu giteye imbere, kuko Imana araduhezagije ibikwiye. Ngahi Muyinga hoho murabizi, niho hambere hari ubutare bwinshi bw'inzahabu. Igihugu cacu c'amata n'ubuki, Imana yagihezagiye ihereye mu buraruko gushika mu bumanuko, impande zose zirimwo ubutare, zirimwo ubutare bw'inzahabu, harimwo umujumbu, harimwo ivyuma, harimwo ubutare butandukanye buba kw'isi yose. None ko twarose umutahe, tuwuvyaze umusaruro mu bikorwa twese dugize urunani, duteke umutwe twese, dushire imitwe hamwe kugira ngo dutangure gukorera ubwo Burundi. Mbega none uwo kubaza wewe, ugejejehe mu gutangura intango? Urumuri rw'amahoro ruzoza iwawe rukubaza ruti: ugejeje hehe? Aho watanguriye nihe? Ugeze hehe? Urumuri rw'amahoro rero mururindirane igishika, kuko ruzanye ijambo. Mu runani rw'Abarundi tugende turaba Uburundi bwifashe mu 2040. Iryo ni ryo jambo rizotugenza muri uru rugendo rwose. Uru rumuri rw'amahoro uno mwaka ntiruje nk'uko izindi zahora ziza. Kare twagendera mu ntara gusa. Uno munsi urumuri rw'amahoro rutanguriye ngaha mu ikomine ya Muyinga, ruzotembera amakomine yose y'Uburundi gushika mu bumanuko, ruhereye mu buraruko. Murabona ku kadome ka hariya Igiteranyi, niyo ruhereye muri Muyinga. None ruzomanuka gushika Ikabonga. Izo komine zibiri, Giteranyi na Nyanzarake, izone ya Kabonga na zone Ruzo, nizo komine za mbere ziri kure na kure mu Burundi. Murumva yuko rero urumuri ruzofata urugendo rurerure. Nico gituma mwese mwomenya kugwakiriza yompi kugira ngo intwara rumuri ntiziruhe, muzifate mu mugongo, twese tugire urunani. Urumuri rw'amahoro ruje gukebura abataye umurongo, abahevye ingendo nziza yo gukora, ngo basubire bakure amaboko mu mpuzu bakore kandi babone umwimbu barose. Ruje kugira ngo rusuzume, rubaze umwe ruti: mbega kuva wumvise imbona kazoza y'Uburundi bwifashe mu 2040, umaze gutangura umugambi nyabaki wemeza abantu ko mu 2040 uzoba ari koko igihugu kigaba kikigaburira, duhereye iwawe mu muryango? None rero iki kibazo mukigire rwanyu, umwe wese yishure ahahereye. None rero Abarundi bose nagira ndabashikiriza intwararumuri. Intwararumuri zitwaye urumuri rufise rya jambo. Jewe ndabarungikanye, aho muzobabona muze mubone ko ari jewe nyene nabitumiye. Aho muzokwaka kubafata mu mugongo, mumenye ko atari bo muzoba mwase gufata mu mugongo, muzoba mwase gufata mu mugongo jewe. None nimwaka gufata mu mugongo jewe, tuzogenda gute? Intwararumuri nazo nagira ndazisaba ububangutsi n'ubukerebutsi kugira ntimuze mudebukigwe. Intwararumuri turabarungitse kubaza umwe umwe wese mu Burundi, aho bazobakira hose, mubaze muti: mbega kuva wumvise imbona kazoza nshasha y'Uburundi bwifashe mu mwaka w'2040, umaze gutangura umugambi nyabaki? Ubaze uti: komine yanyu iriko ikora iki? Ubutumwa bazobarungikana nibwo muzonzanira kugira ngo tumenye ingene igihugu cifashe uyu munsi, tumenye n'ingene dutera iyindi ntambwe.